Pasad lugod an ninyo. Doon pa dyan kay maaram gad ako. Yara na ito doon. Aray ko. Nangan la. Diri na turot doon. Ako aray doon, nagudla. Daw, kairo man. Doon daw adto na mahalaga pa. Ay, kay nagdoon na kagab-i gad. Ay, nadugang la. Laban, laban. Hello guys, nagpapaandar na kami to water pump. Ikatulo na namin dinhi kaadlaw. Ikatulo na namin dinhi kaadlaw. Yana pala dumara kay an syahan nga water pump, ruba, gin-uli na ha Lucky Hardware. O, shout out ha taga Lucky Hardware, ha. Ira ginliwanan an water pump. In fairness ha ira, damo nga salamat. Shout out kan Eileen Linda nga anak umangkon gwapo. Ay, ito mang dati. Imo na ito. Ah, di liwat. Nakaraon gud la ito tiya, oh. Guys, may nam, it am snack yana, ha? Mangga. Oo, ginbibirhan dayon. Kita daw anay nga dit mga gwapo na akon na mga kuan, buenas. Akon gwapo nga mga ano. Oy, kita na nga di. Ah, kita daw nga gwapo na akon nga mga kuan, batos, buenas. Ah, ato pa nang bisita nga usa, oh, tagigat nin mangga. Ah, si Mother Olivian. Adi, erpat. Pahawid, mga sundangan ini hira. Ikatulo na nam kaadlaw nga pagpa-water pump. Yana, madadayon na. Kanan para din magpakiuyab. Ayaw. Kay may kahoynon didi nakasalakot. May kahoynon didi nakasalakot. Oo, an siya nam didi. Okay pa adto, waray pa adto an, ano tawag kita nga nangangagat? Gibay. Gibay. Agi daw ni kaduha ka adlaw. May, guys, may-ada dinhi mga gibay. Ang mga ani, adi man guys, it gibay. Sus, si talod ring intalon. Kay Roman. Totoo ko na ako pagtusikan it gibay. Man, gibay ini, amo ito it gibay. Laba. Bayuga para makumita ra nga. Ah, dida, amo na tam gikukuan nga. Ma, video dat gibay, mga magkakalupad, ma. Ayaw, ayaw. Video dat gibay. Ayaw, ayaw. Kay manadadlagan kita ito. May doon nag-react. Ano ito, live? Oo. Diri. Aw, pabutan 10 minutes. Oo. Sige, agad to kuha, kuan. Inin. Oh, pare. Ay, pagsabda. It gibay dida. Bahin kita magbo-vlog. Para ba na lang napaghugot ng tumay-tulang adi? Ano pa kay ito kuan na nakataod na, tiniwi, ini wala naman nahug tiniwi nga. Ito na, hugot-hugotan ito nun ta. Adi. Hugot niya, sakto lang mo kuan la. Matipo. Dapat alawat, oh. Okay lang ito, basta makakuan. Okay naman ito. Basta makaawas. Oo. Ah, mula liwat kun Maghinukal. Pinangaon na tiba. Gingutom ko din ang tubig. Unta. Kuan gud ito. Iya, hugot-hugotan. Kuan gud iya dida. Ginano na ito ban, ginbibirahan? Ay, para pagpaandar. Oo. Amo ta ginagamit pagpaandar. Pisi. Oo, tag-usa. Damot gamit ini, paghikog, ayaw. Karuyag ni magpakamatay, amo ini. Ayaw ito. Kung problemado kat uyab. Ayaw ha. Damot uyab, tatagan na la. I-comment ko din an ira ko nang nakagay, baga di mag-away. Ay, tamo nga. Wala, gadi dada, liwat. Tawa na la ako. Nakagay, baga di mag-away. Nakagpatubig na gad man ada kami yana. Thank you, Lord. Thank you. Kadakop gamit na din, o, bang yana, utug-utugan na. Lumugat ito, ang liban. Lakban. Mga birahi ay ba? Ayaw dida. Oo. Ay ba, ni tagbibira? Ay ba niya na tagbibira man? Dito niya gin gagamitan. Atras. Oo, anay. Oh, yan. Ito. Amo nga ni. Maatras kita kay bahin kita ma boy will take. Alaba-laba ang pagod it iya kuan. Ano, city ban? Sige. Wow, ito matamos. Amo ini kahalaba ngadi, mga 50 meters ini. Kay nga an am hose, 50 meters ini. An am ginsukol kahalaba. Wow, thank you, Lord. Nakagpatubig na gihap kami after 3 days. Wow. Amo ini it am ginpapatubigan, hagna. Ini ngadto. Didto. Siya niya kaluwag. See, dagko na ito gutak, dagko it gutak na ito, dagko it gutak ko. Kaluluoy na niyan duro. Adi, hi Talod rin, gin-adjust niyan hose para humalaba, oh. Wow, nakapatubig na gihap kami, guys. After 3 days. Kusog na. Thank you, Lord. Maruruba liwat ada. Oh, mahimo na ini nahubang liwat, ti kadugay. O, see, kitiya. Oh, adi na. May tubig na. Yehey. Oh, crack niya, oh. Kairo. Okay la. Nakabahoy nin tubig, ura-ura daw. Aray, ro, banat tano, ito, ano? Sus, nakuan na tignos ka puno. Ay, la ito. Ay, la ito. Ay, kuan man la ito, diri iton baga. Mana mo ito. Masisira ito nga tanom, nakuha ng tubig. Diri ito, okay la ito. Mana, may tutugtog pa ngadto. Oh, nagkarisyo na kami. Oo, ruba adto. Ruba an siya na water pump, ginbalik nam. So, nagpabalyo liwat an tag-iya. So, shout out ha Lucky Hardware. At least, ginliwanan nira dayon an ruba nga water pump kay ginbalik naman an siyahan nga napalit. Ira la it ginliwanan hin bag-o. So, amo na an iya pagdara. So, highly recommended, guys, adton mapalit hin mga water pump sa Lucky Hardware. Kasi kung may sira, papalitan nila agad. Thank you. Alas 9:45. Wala ito. Oh, hala, nahimo na. Hala, halarom na, nahimo na, guys, nga hubang. Limbot ngan hagna, pero need talaga niya matubigan. Sige, la ito niya. Oo, di mat mahalapad. Yehey, at least nakapatubig na gihap kami, guys. Thank you, Lord. Thank you. Damo salamat han bumulig. Salamat kan Sir Marvin Modelo. Ano? Oo. Maupay na la, umulpot hi kuan. Hi Mano Marvin. Nagkarasya gihap an am water pump. Sus, adi na liwat, guys. Oh, may dala kami bag-o nga umulpot. Ito naman. Oh, adi na it bag-o nga recruit. Bag-o nga recruit. Adi na tag-iya han vlog. Hi, hello. Nakapatubig gihap kami. Salamat. Wala di ba nang siyahan, ano? Welcome to Sunoy TV. Salamat, nakapaawas gihap kami. Ay, salamat. Nakapaawas gihap kami han am water pump nga waray aawas. Yan, malakas ang ano, agos. Man? Yan. Malakas yung agos. De-4 yung gamit naming hose. At de-4 din yung pump.